Haimena je hegî ma i zai haimena je Zeme ma nsa ge kelum de lei, zai i Awang Riam ne mai kena keu hezie 28 tingkum 2023, dam mai hegî kedeirei gu ma nsa, Zeme ka gene haimena hangge paulia gai dei ra de lei. Sangeet Natak Akademi, Government Organisation, Delhi ge tattibe kena keu hezie 15 tingkum 2023 mai ge program bam ge, anui Nagame mina hangkat Bollywood singer NK Naga pa heleu tewchi kaksangbe gu heto hi National Music Award ngau de lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram gene heleu tewchi kaksangbe ze henai kum tingkum kum 2023 gu heto hi pei ra hangge mina hang 106me je kelang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chipau ruge anui Nagame mina hangkat NK Naga du include tew gai. Zai chige Union Minister for Culture Shri Kishan Reddy ne heto hi ze bala gaibe tâtew gai de lei ze sa lei. Zai China benai Pakistan country gene tâkesiabe tâtew ra hangge ketei loi lume dangerous man chuna Mumbai ge gut de lei beibe ziegene NIA menai policeme mâ nting kesang la lei ze sa lei. Indiaram gu National Investigation Agency, NIAme ne Mumbai policeme suage pau gai ze penui dage email rawang lei ze Pakistan benai China country gene tâkesiabe tâtew ra hangge ketei loi lubepeu zai mina kesiame dangerous man chuna Mumbai ge gut chang de lei ze penui gu email ge rawang de lei ze kacheu lei. Chipau ziegene penui ne Mumbai policeme suage pau gai de lei ze kacheu de lei. Chipau mai gene seu ze Indiaram gu National Investigation Agency, NIA mâ nting di de lei ze sa lei. Zai chi runne mak ze ziemmena kesiabepeu dangerous man ne NIAme suage email rawangbe ge Mumbai policeme je mâ nting ze bam ra hangge du kaneu de lei ze kacheu lei. Chi runne mak ze ziemmena kesiabepeu dangerous man ne NIAme suage email tew gaibe luage du pe zi du rang gai ze pe zi ze Sarfaraz Memon lei ze kacheu lei. Zai chuna pa Mumbai gut chang de lei ze pa ne NIAme suage email tew gai de lei ze sa lei. Zaine nodal agencyme ne rang gai ze chipaupeu ziemmena kesiabepeu dangerous man ze Indore, Madhya Pradesh ge bam ku lei ze kacheu lei. Zai pa ze China, Hong Kong benai Pakistan kedei gene tâkesiabe tâtew ra hangge training ze lu loi lu ze chuna India gut chang de lei, zai Indiame hangge aize ningka hereube de lei ze kacheu de lei. Zaine ziemmena kesiabepeu dangerous man ne Mumbai policeme dage pe gu Aadhaar card, driving licence, passport zai LC copies du email gene lang gai de lei ze kacheu de lei. Zai aipau lam ge chuna Mumbai policeme ne Indore, Madhya Pradesh gu policeme je rangchang gai de lei ze sa lei. Chipau ziegene NIA menai Mumbai policeme ne Mumbai ge bam leine je mâ nting ra hangge rangchang gai lei. Sipaime dage runne mak ze ziemmename civilian publicme dage du aipaupeu dangerous man ziemmena kesiabepeu ne tâ kecham cham ramme ze tew gai dau dui lei ze kacheu lei. Aipau lam ge pa nsa wang ra hangge misongga ze larei lei ze sa lei. Zai Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne nzenai kena keu zie 27 tingkum 2022 hemamai ge Karnataka Belagavi kacheube bam ge helu tâtewme hangge scheme teleupat kaibe Pradhan Mantri Kisan Samman Nidhi, PM Kisan gu kecharangkâng langpat kai de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne crore 16,800 kecharangkâng Pradhan Mantri Kisan Samman Nidhi helu tâtewme hangge ai PM Kisan gu kecharangkâng lang gaibe ze ziemmename pelane tew ze PM Kisan gu ge kecharangkâng ngau ra hangge teleu lume mina crore 8me hangge lang gai lei ze acheu de lei. Zai PM Kisan gu aipau scheme pat lube changge Indiaram governmentme ne helu tâtewme PM Kisan ge kecharangkâng ngau ra hangge teleu lume hangge kecharangkâng langto nibe pelane tew ze henai kum langbe chak kai dadege crore 2,32,000 riâ langchang de lei ze sa lei. Zai aipau PM Kisan gu kecharangkâng namai lut ge lang gaibe ze 13 dok 13 gu installment lei ze sa lei. Zai aipau PM Kisan ze tingkum sangne ngau gu zai pekeukeu medai changge lokat, pekeukeu medai changge lokat zai lokat pekeu ge ngaube ge kecharangkâng 2,000 zai tingkum ge 6,000 PM Kisan gu kecharangkâng helu tâtewme scheme chagume ralume hangga ngau lei ze sa lei. Zai Indiaram gu ai PM Kisan gu scheme helu tâtewme kecharangkâng ngau ra hangge teleu gaibe scheme ze tattibe tingkum kum 2018 kum ge ze teleu gai de lei ze cheu, zai tattibe tingkum kum 2019 kum gene letpat kai de lei ze kacheu lei. Zai chige letpat kaibe tâtew gaibe ge Union Agriculture Minister Narendra Singh Tomar zai Agriculture Secretary Manoj Ahuja aime bau ne letpat kai lei ze sa lei. Zaine North East State Manipur ge Myanmarme mina hangkat peting kum 32 kau Sajiwa Jail kebangki Imphal, Manipur gene pakringbe sau gai di de lei ze kacheu lei. Zaine chige chai dibepeu Myanmar national peu ze Manipur State ge Zai siabe gene penui dage mâ du leisi ka'nchibe ga ze Myanmar country gene Manipur ge lunggube ge nîmbe mina hangriak teset ruage pa du bam lei ze acheu. Zaine chirun mak ze nîm nime bau mina hangriak teset kaham ki gu pesie hingdie lui ze penui ze bang ra hangge ze hingdie kaibe ge chipaupeu du bam lei ze kacheu lei. Zai pa ze Sajiwa jail kebang ki Manipur Imphal gene pa keringbe sau gai di de lei ze sa lei. Zaine chige chai dibepeu Myanmar national mpeu zi zene Lamkochon Guite lei ze kacheu lei. Zai pechu ze tat tibe keriekeu zie 27 tingkum 2023 mai ge Manipur Thoubal District gene nîm de lei ze kacheu lei. Zaine pa ze Sayarsan Klo Tamu Township under Sagaing Region, Myanmar, Manipur benai Mizoram gu border taige bam ku lei ze kacheu de lei. Zai pa ze Sajiwa gu kebang ki ge tat tibe ntak mai tingchua ge chai ze laleu lei ze acheu. Zai pe gu kechaipum ze ZNIMS gu reheuki gene postmortem tew luai ga lu ze Moreh gu NGO me dage bala gai de lei ze sa lei. Zaine Nagaland ge nzenai NLA gu election bam ge kakeleube pepe Wokha Bhandari ge gimi kapat lei ze acheu. Zai Mon District ge kekeze tingchu ne pai de lei. Zai chigene mina hangkat ITBP benai mina hangkat Nagaland Police personnel sipaipeu kahezam lei ze kacheu lei. Zaine chirunne mak ze Awak Saikili Klo under 32 Assembly Constituency Atoizu kacheube bam ge du gimi kapat lei ze kacheu lei. Zai chirunne mak ze Nagaland ge nzenai NLA gu election bam loi suai gai ze mâti mak ze Kohima Maome gu hechaiki Betal reheuki taige hemi taupat lei ze kacheu de lei. Zai NLA gu election bam loi suai gai ze mâti mak ze kunta kakkat du chang gum chang mak gum ge Kohima Mao Market Betal reheuki taige hemi taupatbe ze ndaitewbi ne chige hemi taupat mei kacheube gu case ze mâ du chuna riat chang ze chima la rei lei ze sa lei. Zaine Indiaram Telangana Warangal kacheube bam ge du engineering student kau mina hangkat mpuimi pekangme rehangme mina hangna ne pa kambaibe photo pemie ze miramme suage teilia beibe ziegene hechit siabe gene chai di de lei ze kacheu de lei. Zai aipau lam ge mpuimi engineering student kau chai dibe chângge pe kibaume ne penai peireige action lu ra hangge zai penai peireige complaint tew gai beibe ziegene chuna policeme ne nîm lu ze penai ze police gu custody ge la lei ze sa lei. Zaine Indiaram Punjab, Patiala Punjabi University ge du pebau kena group kena kakge kakleube pat ze kahegeibe gene mina hangkat pa tingkum kum 20 kau computer engineering student kau ze pebau kena kahegeibe gene deichat ni de lei ze kacheu lei. Zaine chi pebau kename bau ze Patiala Punjabi University College suage campus bambe gene hegeipat de lei ze kacheu lei. Chigene mina hangkat ga pakringbe sau gai di de lei. Zai chigene policeme ne chuna FIR case register tew gai zai case ze lodge tew gai lu ze chuna investigation aipau lam ge chi pebau kename ruge chuna aipaupeu ze deichat mei kacheube chipat ze nîm ra hangge case ze tat la lei ze sa lei. Aigene namai nâlangbe kena keu zie 28 tingkum 2023 dam mai hegî kedeirei gu ma nsa luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.